sõrme ja tema asemel siis saab üle pika aja värav. Küll ebaõnnestub, aga ei saa kuidagi nüüd vaprussurvelt välja. Skinjovilt veel üks sööd karistusalasse. Nüüd on löögi koht. Slein lööb ja lööb postist napilt mööda. Burjanadze. Senderedus karistusalasse. Usta jätkab edasi ka Poorel otse õhust löögile, aga napilt üle värava. Kabore saab palli kaselt kätte, et senderdus ka karistusalasse, tuleb sealt löök ja tuleb napilt üle. Slein võib kaugelt ise ka proovida, praegu otsib söötu ja väga hea võimalus, aga ei ole vaprusel tegelikult ju mingit šanssi olnud, kui mul midagi ei ole meelest läinud. Äkki siit tuleb ja tulebki väga hea ja äärel ka, aga Veensalu annab vale söödu ja nüüd Veensalu vale sööt on selles mängus päris palju juba olnud, kaugelt Kauber proovib. Kõvem mees võiks peale ka lüüa. Rolon tsenderdab ja päris hea tsenderdus ka Poorele. Joonas Sild, Kristjan Kask, Magnus Villota ja vaatame siit ära võimaluse. Ja no standard olukord, see võiks olla Pärnakate võimalus küll. Tuleb tsenderdus sealt jätka tagumise posti suunas. Veensalu. Saab Veensalu ikkagi ühest mängest mööda. Nüüd on teekasti ka. Tuleb tsenderdus pajo peaga, aga napilt mööda. Skinjov. No Skinjovil löögi koht tuleb ka löök, aga Tammeka ees ja Vaprus tõuseks selles kolmikeitluses seitsmendaks, aga siin penalti transile. Magnus Villata kukutab Kaarel, või vabandust, on kõik ootavad praegu. Ja Janovits, kas näitab ekraanimärki? Näitab ekraanimärki ja näitab karistuslööki. Aga nüüd jooksu peale Kaborele pall, Vainu ei tule värast välja. Kabore lööb ja Kabore lööb postis sisse. 88. minutil ja Kabore kas toob Transile selle võidu koju. 1-0 Narva Trans asus seda kohtumist juhtima. Ja kas võib nüüd Vainu endale otsa vaadata? Peaaegu kõik mängijad on Transi karistusalas. Vajolt senderdus tuleb ka, seal on pall lahtine ja kas pääseb? Mattias Villota iba aloele. No aloele on nüüd värsked jalad, täpsed jalad ka. Senderduse naoli oma. Kristjan Kask lööb piigi värava 90+4. Kristjan Kask keskaitsest viidi ettepoole rünnakule. Värava söödu andis vahetusest, just vahetusest sekkunud Kevin Aaloe ja Kristjan Kask päästab praegu oi-oi kui väärtusliku punkti Vaprusele. Värava löök Transile. Aga kõik, see kohtumine on lõppenud. Premium liiga 34. vooru kohtumine Narva Transi vahel. Narva Transi ja Pärnu Vapruse vahel on jäänud.